Uel ensemen. Avon duas jamnas s'è l'olimpiada ida fin. Suenter lezza hai entschiet lu culs Paralimpics. Quei ei l'olimpiada pels atlets che han impediments corporals ni spirtals. Ei ualti medem, differenzas datti denton tuttina. All'olimpiada d'unviern vevi quella gada 2900 atlets. Oz als Paralimpics datti 670 atlets. E duront quels giugs van all'olimpiada 16 dis, van i cheu mo 10 dis. Et enstagl che vegn repartiu 102 medaglias all'olimpiada, vegn repartiu cheu 80 medaglias. I dat seis differents sports paralimpics d'anviern. Parahockey sil glatsch, para-snowboard, curling aint la sopcha da rodas, ski alpin, cursa lunga e biatlon. An sesez voi ter mincha disciplina pil madem scu tils gis olimpics chi èn gist stos. Pigliains l'exaimpel biatlon. Ils atlets ston far ina runda da cursa lunga e siva schluppettar. Tar ils gis paralimpics dat intant anc reglas pli spezialas. I dat treis categorias aint las qualas ils atlets vegnan partias. Atlets cun in impedimaint dil corp chi tschaintan e chi stattan. Ed allora datti anc atlets cun impedimaints da la vaseida. Per mincha categoria datti allora anc sotcategorias chi partan aint ils atlets tenor grevezza da lur impedimaint. L'equipamaint è fat spezial pils atlets. Dils biatlonists chi han in impedimaint da vaseida vegn miro cun las ureglias. Lur schluppet quinta or nua ch'il colp vo. E pi damanevel ch'ils atlets miran alla noda, pi ot ch'il tun è aint lur ureglias. Avant exact 70 onns oi do l'emprema da gis paralimpics chi dattan er ina schanza ad atlets cun impedimaints da gudagner medaglias olimpicas. All'emprema medaglia d'aur alla Svizra è schon gudagnau. Grond applaus! Theo Gmür è staus al pli spert alla cuorsa da skis a Val. Pi pleun van persuenter certas da nossas uras. Per exact sis minutas memma pleun. La raschun ei l'electricitad. Nossas lingias ein colligiadas cun ina massa tiaras ell'Europa. Tuttas drovan electricitad, mo buc tuttas san adina producir aschi bia sco che drovan. In exempel. Ina part da nossa forza electrica vegn da nossas ovras atomaras. Sche ina sto denton vegnir serrada, stuein nus buc tuttenina viver cun pli pauc electricitad. Nus savein semplamein importar quei che nus druvein da tschellas tiaras ch'ein colligiadas culla reit. A nus gidein è, sche auters han inaga buc producir avunda electricitad. Ed aschia fan las tiaras communablamein la segira che avunda per tuts. Pil mument ei pia grad ina situaziun. Certas tiaras egl ost dall'Europa vegnan pil mument buc perina ed ina da quellas producescha pervia da quei semplamein pli pauc electricitad che usitau. Aschia che pli pauca electricitad pulsescha tras las lingias europeicas che usitau. Mo tgei quei da far cun las uras che van pli pleun? Las uras ch'ein baghegiai en en fuorns per exempel han buc in sistem intern che dumbra las secundas. Persuenter dumbra in sistem las vibraziuns dall'electricitad. Tschunconta vibraziuns dat ina secunda. Mo cunquei che pli pauca electricitad cuora tras nossas lingias pulseschan ellas vibraziuns pli pleun. Las secundas van pia è pli plaun, a perquei ein nossas uras ch'ein colligiai culla reit dapi in per jamnas sis minutas en retard. En curs ei quei problem d'electricitad aunc buc sligiaus. Ma tochen che tot funcziuna puspei normal, rendi ei buc da midar las uras dils apparats en cuschina. Perquei l'ura va adina puspei falliu. A sche vus essas grad en cuschina, savess dir grad eu ni en frestgera dabot, a mirar sche vus anfleis en leu ferbuns. Ferbuns. Els Svizzers ein numnadamein gronds, gronds fans da quels ferbuns, a mai en quei duront igl onn. Ad oz el mars ves'ins adina dapli ferbuns ellas stizuns. Tra nus creschan denton aunc ditg buc en quellas ferdaias. Aschia che nus emportein quels pigns e cotschens e dultschs ferbuns halt dad autras tiaras. Dus terz da tot las frajas che no mangian in Svizra vegnan importadas dal exteriur. Qui pro no sun las frajas nempe pür davent da la fin da mai madüras. Id vegn da là daja da comprar frajas svizras fin in uton. Quella producziun cuerna però be ün terz da tuot las frajas cha no mangiain tot on. Ma frajas sun frajas, istess d'ingionder chi vegnan. Qua chi pertocca il gust e la qualità nu's poja dir che frajas chi sun las meglras. Però che chi'd es il disavantatg da las frajas chi vegnan per exaimpel da la Spogna es cha quellas han amo stui far il viadi fin in Svizra. Pel solit cul camiun e quel viadi düra passa 20 uras. Las frajas svizras sun uschea bler pü frais-chas. Per schon in soli sulet pac verbunds drov'ins 150 liters aua. Quei schi bia sc'ina bugnera pleina. Nus en Svizra vein negins problems d'aua. Cheu plovi adina puspei, aschia ch'ils purs ston buc bugnar lur plantagias cun massa aua supplementara, per ch'ils verbunds daventan lu sco quels cheu bials, gronds e cotschens e che fredan schi bein. Huh. En Spagna denton, el da casa da quels verbuns cheu, leu vesi jeu in tec auter. Ina plantascha da ferbuns a Huelva el sid dalla Spagna. Ina gronda part dils ferbuns che nus migliein en Svizra creschen cheu. A pia ei cheu kilometers e kilometers nuot auter che ferbuns. Cheu ei l'aura migeivla, aura ideala per crescher ferbuns. In problem ha quella regiun denton, ei è fetg schetg. Ei plova bia memia pauc per ils ferbuns, a pia ston ils purs dir da suenter. Els bognan cun aua sutterrana, pia l'aua che è la tiara. Quell'aua serimna leu per exempel sche da plievgia ni sch'ils flums portan aua. Mo quellas reservas d'aua sutterranas schigen plaunet o. Dapi varga in miez tschentaner eisi buc pli stau aschi in schetg unviern el sid dalla Spagna. Ei ha pluiu fetg pauc ed ils flums portan bia pli pauc aua che auters onns. En quei mument che ils purs drovan aua pils ferbuns che nus Svizzers migliein, prendan inaven aua alla natira spagnola. Dil plantschiu, dallas plontas ni dils loghens nua ch'utschals fan vacanzas egl unviern. Per la natira spagnola ein las queidas svizras da ferbuns pia nuot bien. Mo las stizuns che vendan ferbuns spagnols en Svizra han reagau. Cun novs sistems da bugnar emprovan oz da spargnar aua en quellas regiuns schetgas. Sper l'agricultura drovan er tut ils turists che visitan la regiun ina massa aua. La schligiaziun per spargnar aua para sempla, semplamein buc pli en vacanzas ni buc pli cumprar ferbuns da quella regiun. Tge, pigl ambient fuss quei forsa propi bien, ma persuenter fagess quella schligiaziun donn all'economia. Fetg bia glieud lavura ell'agricultura ni el turissem. Biars perdessen lur jobs e vessen negins raps per viver. Oz vai vinavon per anflar ina buna ballontscha denter fadegiar avunda raps per viver e schanegiar la natira allas reservas d'aua. Pel mument plovi oz grad en quella regiun dalla Spagna, leu da nua ch'ils ferbuns vegnan. Aschia chi è da sperar che la natira serevegn silmeins in tec tec leu en quellas regiuns spagnolas, regiones españolas. Oh. Vos grad tschintschau spagnol? Grad mirar sche vus enconuschis era ils suandonts lungatgs. Also, sco detg, hola amigo ei spagnol. Guten Tag, klar, tudestg. Bonjour, savess metter e, ei franzos. La damonda ei mo, tge lungatg è qua cheu? Buona idea. Quei è il lungatg da programmar. E quel lungatg vegn druvaus da scolars e scolaras a Sameden. E zvar per magliar. Mo magliar cun computer? Co dess quei funcziunar? A cheu ein els, als giuvens programmaders dalla scola Samada. Dapi endisch dis han els empriu da programmar e crear caussas cul computer. Pass per pass naven digl emprem camon tochen ch'els han siu far da tuttas caussas. A sche vus manegiais che quei cheu vesa plitost sco malegiar che programmar, lu veis raschun. Also, midein se quei. Voilà, schon meglier. E cun quella tartaruga als scolars da Samada empriu da programmar. A quei va suandontamein. Enzatgi dat in camon, per engles, per exempel, anavon per dus quaders, alla tartaruga fa lu quei. Commands? Right turn 90. Yeah, ed il Maurin declara quei. Also, che ha ca ha quel forward che es inavant, allura vain il back che es inavos, mm vain left turn che es volver vers schnestra Il right turn che es volver vers dretta. Grazie Maurin, quei tongia per l'entschatta. Ins sa poi magliar cun commands, a quei drova trenament. Ma il Maurin ha già fatg al detg progress. Comanzò da cun uschè simpels muosters, alura che do rinch vans impraints da fer ed uschè. Alura qua a che do alura mandalas. Il pü il pü cool es es quist qua. Scriver ils dretgs commands ei ina caussa, mo ins sto era ver in clar maletg al tgau tgei ch'in less crear. Ja, quist uschè è la fantasia che es ün po in tuot, che es che es eir scu ün sömmi, che es dorma alura as vezza uschè ün mandala alura il prossim di as vuless fer gugent uschè qualchosa. Scolars che siemian perfin la notg da quei ch'els lessan far en scola, segir ei in siemi dalla scolasta. Jetzt ei denton buc stau la finamira. La raschun da co ch'els emprendan ussa gia da programmar ei che naven da quest ton s'auda quei dal plan da scola. Aschia lessens pinar ils affons pel futur. Ma misters futurs che nu do forsa gnanca ancha, quels vem adüna pü in quista direcziun da l'informatica, in quista direcziun digitela e co gnaregia quist quist'importanza da savair ir intuorn cun tecnica, tuot tenor programmer adüna pü important. Mo en quell'jamna da project dessen els mauns vegnir druvai per crear. Ad ascheia vegnan las figuras fatgas sil computer ussa purtadas sin in maletg real. Al highlight del Marin ad la Carmen ei denton segir stau el programmar. Dapü chi's confuonda con la materia pü interessant cha vegn e sche ho lura il success o sche vezza il success, lura fa que adüna pü plaschair ed uossa es que propi. Che es che van irgendwie or dal cor, che es einfach nu sé che es che plescha mi einfach nu sé che dir. Che es A tuttenina tunan la scolasta ad il scolar ualti tuttina. Ad jeu hai schon avonda cun programmar mintga sera el Schweirin per l'auter di. Il giavisch los da vus stai pacific e tochen l'autra jamna. Tschüss tschüss.